ทำความสะอาดเฮือน, yog tias tu vaj tu tsev no ces lus Suav tias 打扫房子, 打扫房子. ทำความสะอาด no ces kev nyiam huv no ces lus Suav tias 打扫卫生, 打扫卫生. เฮ็ดเวียกเฮือน, ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no ces lus Suav tias 做家务, 做家务. ทำความสะอาดห้อง ces ib yam tias hoob pw tej no yom ces Suav tias 打扫房间, 打扫房间. Coo hoob phav ces ib yam tias koj pais tom tej mab phav, koj coo hoob cia ib chim koj mam los pw li ntawd yom. Los yog tias koj hu xov tooj mus coo hoob cia es koj yuav mus pw li ntawd ces Suav tias 订房间, 订房间. Khuaib coo hoob แล้ว no ces ib yam tias kuv twb coo lawm no ces Suav tias 我订房了, 我订房了. Npais coo hoob phav no ces ib yam tias koj pais tom tej mab phav es koj coo ces lawv muab dej pib rau koj yom. Ces Suav tias 酒店订单, 酒店订单. Hoob hees no ces tias npab phav no ces Suav tias 酒店, 酒店. Npais ลงทะเบียนเข้าพัก no ces yog daim pib thaum koj pais xauj hoob pw koj them nyiaj ntawd yom ces Suav tias 登记表, 登记表. กรุณาเขียนแบบฟอร์ม no ces yam tias koj pais pw tom lawv cov npab phav loj yom ces lawv yuav muaj ib daim form rau koj sau koj lub npe rau hauv na ces Suav tias 请填表, 请填表. บัตรประจำตัว no ces Suav tias 身份证, 身份证. Passport no ces koj daim passport es koj hla mus txawv teb chaws ntawd na yom, daim passport ntawd no ces Suav hu tias 护照, 护照. เฮ็ดบุญสร้างกุศล no ces yog Nplog lub npoos xwb na. Xyov tsis paub xyov lus Hmoob yuav hais li cas tab sis yog Nplog lub npoos, xyov yog npoos dab tsi tsis nco qab lawm. No ces Suav hu tias 行善, 行善. เฮ็ดบุญ no ces yog tias ua npoos ne yom, tsis hais noj peb caug los yog ua npoos lwm lwm yam piv maij tej ntawd yom ces Suav hu tias 功德, 功德. ใส่บาตร no ces yog tias yuav txog vas xis Nplog mus ใส่บาตร li ntawd yom ces Suav hu tias 斋僧行善, 斋僧行善. ปล่อยปลา no ces yog tias koj nqa ntses mus tso rau hauv pas ntses yom, ntawd ces Suav tias 放鱼, 放鱼. ปล่อยนก no ces yog tias koj tus noog koj muab kaw pov tawb koj yuav muab nws tso ya mus ces Suav tias 放鸟, 放鸟. เลี้ยงพระสงฆ์ no ces yog tias koj yug cov liab tes ntev ntev yom, tes ntev ntev ces Nplog hu tias พระสงฆ์ cov ntawd ces Suav tias 斋僧, 斋僧. ปล่อยสัตว์ no ces yog tias tso tsiaj yom, tsis hais tus tsiaj dab tsi, yog cov tsiaj koj muab kaw txhua txhua yam tsiaj koj yuav muab tso mus ces Suav tias 放生, 放生, 放生. ปลาหมึกแท่ง ntawd ces yog tias koj pais ua hauj lwm hauv บริษัท yom, lawv ปลาหมึก ne lawv yuav nce nyiaj hli rau koj yom, ntawd ces Suav tias 看清, 看清. บึงบ่ออก ces yog tias muaj tej yam khoom twg nyob deb deb koj ntsia yom, koj ntsia koj tsis paub tias yog yam dab tsi ntawd ces Suav tias 看不出, 看不出. Npwj npoj ceeb, npoj xav ces ntawd ces ib yam tias tej yam dab tsi nyob deb deb tas zog koj ntsia es pom tsis tseeb li ntawd yom, pom tsis tseeb koj tsis paub tias yog yam dab tsi ntawd ces Suav tias 看不清, 看不清. Npwj phib no ces ib yam tias saib tsis yog yom, ces Suav tias 看错, 看错. ให้ความสำคัญ no ces yog tseem ceeb, yam tej yam khoom twg nws tseem ceeb rau koj ntawd yom, ces Suav tias 看重, 看重, 看重. ความเห็น no ces ib yam tias pom zoo ntawd yom, Suav tias 看法, 看法, 看法. Npoj khw no ces ib yam tias tej yam dab tsi koj tsis tau khw ua dua li yom, ces Suav tias 从不, 从不. Npoj khuaj no ces ib yam tias koj ua dab tsi los ua ceev ceev nws tsis maj mam li ntawd yom, ces Suav tias 不常, 不常, 不常. Npas thwaj los yog tias บางครั้ง, ces lus Hmoob tias tej zaum no ces Suav tias 有时, 有时, 有时. Lawv lawv los yog tias เป็นประจำ ntawd ces ib yam tias koj ua hauj lwm yom, koj ua hauj lwm tsis muaj leej twg pab koj, koj ua tas li li ntawd xwb na, ces Suav tias 常常, 常常. Npoj khuam thij, ces lus Hmoob tsis paub xyov yog yuav hais li cas yom, tab sis lus Nplog tias npoj khuam thij no ces ib yam koj tus xam nyas xov tooj yom, tus wifi ntawd nws muaj zog nws mus laib deb yom, nws mus laib deb tseem tuav tau li ntawd, ces Suav tias 频率副词, 频率副词. ปกติ no ces lus Suav nws hais laib ob lo yom, ib lo tias 通常, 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 ho ib lo tias 经常, 经常. Npoj มีปัญหา ces ib yam tias tsis muaj teeb meem li ntawd yom, ces Suav tias 没问题, 没问题. แน่นอน no ces ib yam lus Hmoob tias puas tiag los yog tias puas ntseeg siab li ntawd yom, ces Suav tias 当然了, 当然了. 交税 qhoi dai npos no ces ib yam tias koj pab kuv puas tau no yom, ces Suav tias 你可以帮我吗? 你可以帮我吗? 交 mi viaj nyam ces ib yam tias koj muaj hauj lwm dab tsi no yom, ces Suav tias 你有什么事? 你有什么事? 交คุ้นเคย liab npos no ces ib yam tias koj pab ua hauj lwm ces lawv yuav nug tias koj puas tau ua dua li no ces Suav tias 你习惯了吗? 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 Mem no ces ib yam tias tsw yom, tsw phem los yog tias tsw lwj li ntawd yom, ces Suav tias 臭, 臭, 臭. Toj vaj no ces ib yam tias lus Hmoob tias tab sis no yom, ces Suav tias 抱怨, 抱怨, 抱怨. ปฏิเสธ no ces ib yam tias tsis tau yom, ib yam lawv tias koj pab ua ib yam hauj lwm rau lawv no, lawv nug tias koj puas tau ua no ces koj tias tsis tau no ces Suav tias 拒绝, 拒绝, 拒绝. Kev tuas no ces Suav tias 求原谅, 求原谅, 求原谅. Khib tuab no ces ib yam tias dag no yom, ces Suav tias 说谎, 说谎. อธิบาย no ces ib yam tias koj hais kom lawv ua yam dab tsi lawv tsis nkag siab ua yom, ces lawv tias kom rov qab qhia dua no yom, ces Suav tias 说明, 说明. หมายถึง no ces tsis paub xyov lus Hmoob hais li cas yom, tab sis lus Nplog tias หมายถึง no ces Lus Suav tias 意思是, 意思是, 意思是. Nyom hav no ces tsis paub xyov lus Hmoob hais li cas yom, tab sis lus Nplog tias nyom hav no ces lus Suav tias 接受, 接受. Vaub xab no ces ib yam tias tsis paub xyov lus Hmoob yuav hais li cas thiab yom, tab sis lus Nplog tias vaub xab no ces lus Suav tias 再說, 再說. Ywg ces ib yam tias qiv yom, ces Suav tias 借, 借, 借. Ho yog tias ib yam tias qiv nyiaj no yom, ces Suav tias 借錢, 借錢. Haib ywg no ces ib yam lawv tuaj qiv ib yam dab tsi, lawv tias koj puas kam li ntawd yom, ces Suav tias 借給, 借給, 借給. Xooj khwv no ces ib yam tias koj mus qiv lawv ib yam dab tsi los koj rov qab xa rau lawv yom, ces Suav tias 還給, 還給. Qhaiv no ces ib yam tias muag yom, muag ces ib yam tias koj mus tom taj laj tej taj laj koj muag khoom li ntawd yom, ces Suav tias 賣, 賣. Xauj no ces ib yam tias koj pais xauj tsheb los yog xauj khoom siv ntawd yom, es koj coj los siv ib ntus rov qab xa rau lawv li ntawd yom, ces Suav tias 租, 租, 租. Hnub no ces peb kawm li no lawm xwb. Txawm tias muaj tej kham xav hais tsis raug los thov zam txim thiab yom. Yog xav paub dab tsi los kuj sau comment tuaj hauv no kuv mam li rov qab los qhia dua na.